Eesti Rahva Autokool. Üritame siis erinevaid sõiduvõtteid selgitamaks läbi mõistete auto alajuhitavus ja ülejuhitavus. Teada on, et esiveolane auto käitub alajuhitavana ehk libisema hakkamisel kipub sõitma nina ees ehk siis esiratastel kaob pidamine, tagaveolisel autol kaob tagaratastel pidamine, tema muutub ülejuhitavaks ja neljaveoline siis vaatame, kuidas tema käitub ja katsume selgeks saada need elementaarsed sõiduvõtted, kuidas peaks käituma siis libedale sattudes. Teeme siis sõiduproovi neljaveolise autoga. Kõigepealt kohalt võtta. Kui meil on libedad teeolud, siis kindlasti kohalt võtmisel tuleb jälgida seda, et oleks tagatud maksimaalne rehvide haare ehk ei ole mõtet tarbeltud ratast ringi lasta käia. Et ikkagi tunnetada seda pidamise kohta, kus rehvil on maksimaalne pidamine, see tagab auto parima kiirendusvõimalus. Sõidu mõte on ikkagi sama, mis ka esiveolisel ja tagaveolisel. Kurvis liigume või raadiusel liigume, et meil oleks ühtlane vedu. Et kui me proovime natukene kiiremini sõita, ehk siis hindame valesti kurvi läbimise kiirust, peame ära tundma selle alajuhitava libisemise ja et sealt välja tulla, loomulikult sõiduvõte on sama, mis ka esiveolisel autol. Et katsume leida sellise mootori veojõu, mis tagaks maksimaalse rataste haakuvuse ja taastuks auto liikumine soovitud raadiusel. Praegu meil on tegemist automaatkastiga autoga, siin ei ole võimalik sidurit lahutada, ehk siis auto tagasi toomiseks soovitud raadiusele me saame ainult muuta veojõudu ja rataste pöördenurka. Proovime teha selle, kus me väga totaalselt eksime kurvi läbimise kiirusega. Praegu läksimegi välja. Hopsti. Nagu siin ka näha ja tunda, muutub neljaveoline auto alajuhitavaks, ehk siis kipub sõitma otse ja keerame rooli, auto läheb otse. Ehk siis esirattad ei pea ja selle libisemise kõrvaldamiseks on ainus sõidukiiruse vähendamine. Nüüd saime ka auto ülejuhitavaks. Kui tekib ülejuhitavus, jälle sõiduvõte on sama nagu tagaveolisel autol, ehk siis keerame rooli libisemise suunas. Aga loomulikult on neljaveolise eelis see, et rasketes oludes tema läbivusvõime on parem ja siit johtuvalt on ka tema sõidukiirus kipub olema suurem, ehk siis libedale sattumisel tuleb olla tähelepanelikum. Ja siin läheb auto ülejuhitavaks. Hopsti, keerame rooli vastu ja saime libisemise kontrolli alla. Kui olete hinnanud sõidukiirust valesti, siis tekib libisemine ja auto muutub juhitamatuks. Selleks, et auto liikumine kontrolli alla saada, tuleb taastada rataste haarduvusteega. Seejärel muutub auto taas juhitavaks ja taastub sõidusuund. Manuaalkäigukasti korral on võimalus lahutada ka sidur, mis aitab taastada rataste haarduvuse teega. Kui pidamine on taastatud, siis lisage sujuvalt gaasi. Üldine reegel on, et kui auto saba läheb libisema, siis tuleb keerata rooli vastu ehk libisemise suunas. Tänapäeva autode veoskeemid ja elektroonika on väga erinevad ja seetõttu ei ole võimalik libedale sattudes universaalseid tegutsemisreegleid paika panna. Aga üks on kindel. Autol peavad olema korralikud talverehvid. Iga juht peaks oma auto libedal käitumist hästi tundma õppima. Selleks on vaja teha vastavatel radadel libedasõidu harjutusi. Neljaveolise autona oli täna meil kasutada Opel Insignia mudel. Mõistagi lülitasime välja veojõu stabiilsuskontrolli, et oleks õppeprotsess ülevaatlikum. Ja loomulikult olid autol all ka korralikud talverehvid. Terveks eluks vajalik.